Владивостокран пуҫласан Сан-Франциско таранах, вӑл шутра Чӑваш Енре те. Республикӑра тӑваттӑмӗш хут пӗтӗм тӗнчери урамри кино уявӗ иртет. Пирӗн патра ӑна йӗркеленӗ Чӑваш кино патшалӑх киностудипе электронлӑ документаци архивӗ. Фестивале ирттерме 100 ытла лапам суйланӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта наци вулавӑшӗ умӗнче уҫӑлчӗ. Вӗрсе хӑпартнӑ экран ҫинче кирек мӗнле ҫанталӑкра та, кирек хӑш вӑхӑтра та, хулара та, ялта та кино пӑхма май пур. Кунашкал ҫӗнӗлӗхе пирӗн республикӑра пурӑнакансем 4 ҫул каялла хаклама ӗлкӗрчӗҫ. Хальхинче те уҫӑ тӳпе айӗнчи кинофильмсем пӑхма халӑх чылай маларах пуҫтарӑнма тытӑнчӗ. Пирӗн экран пур, пирӗн икӗ экран, экран пысӑк экрансем, кӑшӑсем пӗр пултаратпӑр урамра, уйра сарма, ҫынсем пӑхаяҫ. Шутлап, ҫынсем хаваспах килеҫ пирӗн пата. Пирӗн тӗп шухӑш ҫынсене пӗрлештерес тесе, кӑтартас тесе ҫак фильмсене ҫынсем туйччӑр хӑйсене пӗрле. Картина пахалӑхӗ те, сасси те кинотеатртисенчен пӗрре те кая мар. Кино уявӗн программи пуян та кӑсӑклӑ. Фестивальте кӗске метрлӑ 7 фильм суйласа илнӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх 3-7 минутрах тӗп шухӑша куракан патне ҫитерме пулать. Уявра ачасем пирки те манман, вӗсем те мультфильмсем пӑхса савӑнчӗҫ. Урамри кинофестивалӗнче мультфильм кӑтартассине пӗлсен ачасене каларӑм та тӳрех савӑнса кайрӗҫ, килес терӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн мультфильм курма ачасем питӗ юратаҫҫӗ. Ытларах чухне вӗсем пӳлӗмре ӗнтӗ, хваттерте, компьютерпа е телевизорпа пӑхса лараҫҫӗ. Урамра вара сывлӑхшӑн та питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп эп. Кунта пур енчен те тивӗҫтернӗ, лармаллисем те пур, хӗвелтен витӗнмелли те пур. Эпир питӗ хавас. Урамри кинофестивале ирттерме пӗтӗмпе республикипе 90 ытла лапам суйласа илнӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑвӗпе авӑн уйӑхӗччен тӳлевсӗрех киносемпе мультфильмсем пӑхса киленме май пулӗ.